Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккаг хатт цӕуы ӕппӕтадӕмон кавказаг фестиваль «Мариинаг Дзӕуджыхъӕу». Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн уый у ахсджиаг цау. Фестивалы фӕлгӕты Мариинаг театры зарӕггӕнджыты къорд адӕмы рӕгъмӕ рахастой адӕмон ӕмӕ уырыссаг классикӕйы зарджытӕ. Куыд раздӕр, афтӕ ацы хатт дӕр оркестрӕн разамынд дӕтты Гергиты Валерий. Фестиваль райдыдта дыууын ӕстӕм сентябры, цӕудзӕн ӕхсӕзӕм октябрьмӕ. Оперӕ ӕмӕ балетӕй уӕлдай фестивалы уазджытӕ фендзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр. Сӕ курдиат дзы равдисдзысты Петр Чайковскийы номыл ӕппӕтадӕмон конкурсы лауреаттӕ. Сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд программӕтӕ. Фестиваль цӕуы Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуы филиал ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2017 азы ӕхсӕз боны фестиваль ӕрбамбырд кодта 3000 адӕймагӕй фылдӕр.